Yalqa athama, o tammi hawrugo be batte zunubaaji ɗi o waɗi. Yuda'af lahu al-azabu yawma al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Allah sowan yangada dow maako, meeriɗina mo nyande darngal, wartira mo huunde meere. Allah wi e noy to o tuubi, illa man taba, sey ɓen loriiɓe, annditiiɓe boofol mum, miccitake dow zunuba man. Wa amana, ɓe nuɗɗini, ɓe lori gal laawol Allah. Ɓe ngarti hoolaare maɓɓe gal Allah, na gal waɗgo gedde. Moodibboojo feere wi, min ulama el muslimin, goɗɗo to ɗon yaha no gasre mum soli walla boorowol mum ɗo tawa, way kay, min na way boorowol am halki, booro am 10 soli, nyalla sinkugo o wi. A tawata goɗɗo to waɗi erreur gal Allah, yeddi Allah bo, ɗo sinkana hoore mum ma de. Juulurde ɗo faato mo ɗo ko ko yaali mo. Ba wala ko soli kanko kam, amma to boorowol maako soli ɗo duniya fuu nani. Ade musiba. La shakka, kala ko faati goɗɗo pat ngam naange darataako ma sakko nyalde daro. Ɗum ɗo dilla non haa e ɗum yotti ajal. Kala nde perduɗa huunde pat, sina a yahu a tuubi pat a heɓtata huunde man. To a tuubi, wa amana, wa amila salihan, a huwi kuuɗe boɗɗe, fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, wa kana Allahu ghafuran. Ɗo Allah ɗo waazina naafiki'en go. Hawtanɓe Allah go, Allah ɗo wi'a ɓe, to on maayay kam, Allah yaafanto on, njaawe tuube. To on njaawi on tuubi non ngarti gal muumini'en. Ngam Allah yiɗi hoyeende be mon, Allah yiɗa saɗeende be mon. Wa ma ja'ala alaykum fi ddini min haraj. Huunde famarde goɗɗo wi'a nde Allah hokka o mbarjaari jur. Annabiijo wi ko moye wi subhanallahi wa bihamdihi marra 100, Allah yaafano mo zunubaaji maako, ko fodde maaji bana maayo. Subhanallahi wa bihamdihi minti 10 a wi'an marra 100. Annabiijo ko moye wi, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, marra 100. Allah windana mo boɗɗi 1000, ittana mo kalluɗi 1000, windana mo mbarjaari ba o rimɗini yimɓe 10. Yimɓe 10 maccuɓe o soodi, gooto fuu million 10, 10, 10, o hokki ɗum ndimum. Allah windana mo mbarjaari man o tawta. Na je windi bo o tawtata de, ngam ɗo sowa. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba, wallahu yudha'ifu liman yasha. Annabiijo wi to goɗɗo huwi kuugal bongal, Allah warjake ɗum, Allah jaɓana ɗum, mawninana ɗum, ba gooto mon to pucci mum rimi ɗo, ɗo waddana ɗum nyamdu, ɗo hakkilana ɗum, ɗo enɗoto ɗum, enɗam man yottataako pucci mawɗi. Idan haa ɗo, to ɓii Adama wi banni, Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, wa kanat lahu hirzan min ash-shaytan. On anndi hirz na? Faddoode. Ndarganawal. Nyalde man bo pat seyɗan ɓadataako mo. Nyalde man bo pat fiiri nangata mo. Nyalde man pat ɗemɗe nangata mo. Nyalde man pat gite piɗata mo. Ta o waɗa layaru. Hirzan. O wi'a non Annabiijo wi. Annabiijo wi'a o ɓila. Annabiijo ɓuran en anndugo wolugo en fuu. Walla o ɓurata en anndugo? Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. In huwa illa, wa allamaka ma lam takun ta'lam. Wa kana fadlullahi. Ngam to goɗɗo ɗo wolwa ɗemngal mum dimboto. To ɗemngal maako dimbake, hakkilo maako fintan. To hakkilo maako finti, ɓernde maako nyaaman. Kanjum woni to o waɗi banni ɗo, Allah jippinana mo malaa'ika'en ɗo ayna mo. Yata'aqabuna fikum mala'ikatun bil layli, Allah wi yahfazunahu min amrillah. Haa ɓe ndeena mo haa koddirooje Allah. Yahfazuna. Foti huunde man o ɗon waɗa bo, amma Allah yiɗi a jarribo mo, a loota mo. Annabiijo na ɗo waɗa la ilaha illallah ɗo. Amma na ɓe ciiri mo, walla na? Ngam siiri man ɗo a ɓesda mo daraja. Debbo feere nyawi. Massu heɓi mo, massu ɗo ginnawol wara nanga ɗaɗol goɗɗo. Wakkati feere ɗo hakkilo maako sotta. Wakkati feere o do'o. To Allah hokki ginnaaji, o waɗa, Allah yangitan ginnaaji man. Sey da Allah tammi yangitirgo ɗi. Ɗi pat Allah cenɗo jarribiiɗo ba jarribi en enen bo. Amma Allah teddini en dow maaji. To o do'ake ba paɗɗe walla ɓandu maako ɗon nawa, hakkilo maako ittake, o debbo, o ɗo suuri to wakkati feere. O ɗon no wuwa juulurde Annabiijo bo. O yi'a Annabiijo, o wi'a, "Annabi, min kana giɗo yaake am." Annabiijo wi, Allah wi, mi wi'e, a yiɗi mi torane Allah yamɗitine cak na? Walla a yiɗi Njooɗoɗa banni, ta njamɗita, Allah wi nastinte aljanna to a maayi na? La ilaha illallah. Hadha al-jawab. Je ɗume cuɓɗa caka ɗiɗi ɗo? O wi mi lutta banni mi nasta aljanna ngiɗmi. Duniya bo ɗume? O wi amma woodi ko ngiɗmi gootel, toranam Allah. Annabiijo wi da'watuka mustajaba. Mi jaɓi mi torante. To mi do'ake kam ta mi suurito. Annabiijo wi ya Allah, to o meeti o do'ake sahaba mbi o meetay suuritaago. Ɗum nan nanga mo to o do'ake ɓiɗɗi mo ni, to yoofi mo ummake o dilla mo suurtitaako. Nde o maayi annabiijo juuli mo yo nasti aljanna. Lahal janna. Foti goɗɗo ɗon rewa Allah, ɗon waɗa kuuje man, ɗon waɗa deenal, ɗon la ilaha illallah, amma Allah jarribo mo ngam haa loota mo. Annabiijo nyande darngal, to Allah ɗon hokkita nyawɓe dow duniya daraja, woodi daraja feere Allah hokkata sey jarribaaɗo be nyaw haa dow duniya. Daraja man ɗon. Yimɓe je nyaway dow duniya ɗon mbi'a, "Ya Allah, lornu min laayi min nyawa minin bo min maaya min ngara min keɓa ɗo fahin." Yo kanjum derɗiraaɓe jo diina huunde hoynde. Kuuje pamare to goɗɗo faami amaana man heɓa mbarjaari jur. To goɗɗo faamay amaana bo, ɗon yarna moto bone tan, ɗon rimda kuuje tan, moto bo maaya wata law. Moota mum haa yeefuɓe nangan ɗum tan, an na waɗi susar, jippagal ɗo nangu, jaɓ ceede. Wi'a ɗo heɓa, heɓay. Haa alaahira bo banni non ɓe nangan goɗɗo non. Je alaahira kam ma kulni ɗum jawm. Dawaaɗi wala ko wala ɗo. Kalalib ala matni jahannam. Wal iyadu billahi azza wa jalla. Allah wi'a ragare aya man, "Wa kana Allahu ghafuran rahima." Jawmiraawo jaafo, ngam aya ɗo ka hulni en jamu derɗiraaɓe. Daga fuɗɗam en ɗon ngewta ɗo kuuje goɗɗe kam mayde, amma na hulnugo ɗon haa maaka. Aljanna ɗo en nastan bo kadi. Goɗɗo ƴama hoore mum banni. Haala makka banni ɗo yewtaaka ɗo ni aljanna ɗo heɓoto bo kadi. Allah wi heɓoto. Wa kana Allahu ghafuran. Allah cenɗo yaafoto, hinnoto, mo nastay aljanna kam pat sey mo yiɗa. Annabiijo wi, "Kullu ummati yadkhuluna aljanna." Ummaatoore am pat nastan aljanna illa man aba, sey caliɗo. Sahaba ni goɗɗo bo salo nastugo aljanna na, o wi saloto. "Man ata'ani dakhala aljanna, wa man asani dakhala annar." On ɗowaniɗo am ma nastan aljanna. On gedduɗo am bo dakhala annar, nastan yiite. Idan aljanna kam Allah hokki en ɗo haa juuɗe men. Enen ɓen, en ngiɗi na en ngiɗa? Fulɓe mbi, wi'ooɓe mbi, mo wookay fortantaake. Goɗɗo a yiɗi yimɓe ngara nane non, a wookay ɓe ngarana ma. To a wookay wala nananɗo sakko wara fortane. Allah wi ma nda aljanna, a ɗaɓɓitay huuwugo non Allah hokke aljanna na? Yimɓe pat ndemi, ndemi ni, ɗon njaha cooda buuje haa luumo ni, mi remay ni, min bo mi yaha luumo mi sooda buhu 100. Mi wi'a teema, teema, teema wala. Law sha Allahu ma ashrakna wala aba'una. Tere, to Allah muuyino kam na min ngeddata. To Allah muuyino kam na min jottako min janngay. Sey to Allah muuyi kam min janngan. Wallahi a fewan. Allah kam muuyi. Allah kam biiɗo ma, "Iqra bismi rabbika alladi." To a wookay ɓe portantako ma. Kanjum ɓii Aadamaajo o ɗon jooɗi o huway o wi'a o heɓan. Hada fil qiyas muhal, shani', waɗataako. To kanjum derɗiraaɓe julɓe, aljanna kam Allah hoynani en laawol mum. Allah hoynani en diina. Allah cenɗo we'itani en kuuje fuu. Allah ɓesdi kadi bo waɗgo hujjaaji domin haa zamanuuji ɗi ngonɗen. Allah feytinani en moodiɓɓe e ngonɗen fuu ɗon ngondi be meeɗen. Allah feytinani en annduɓe. Nyamdu kam defaama, wala ko lutti sey nyamgo. Amma goɗɗo feere wi'a noy, nda nyamdu, amma waawata nyamgo. Nde kana o nyawɗo, nda nyamdu, nda gortogal, nda kusel gulaangel, a waawata nyamgo, a ɗon jooɗi jurngini, yimɓe ɗon nyama. A goɗɗo man nyawɗo. Walla bo o nyaami je wooɗay hebbini reedu maako. Caka ɗiɗi. Boɗɗum be wooɗay hawtata haa ɓernde woore bo. Ya boɗɗum, ya wooɗay. Fariqani, fariqan hada wa fariqan haqqa alayhimu dalala. Laabi man ɗiɗi non. Amma alladhina swaddat wujuhahum. Yimɓe ɗon geese maɓɓe ɓalwan. Amma alladhina biyaddat wujuhahum. Yimɓe ɗon geese maɓɓe ndanwan. Tatalaqqahumul malaika. Malaika en ɗon pottana ɓe, on jaɓɓaama, njotte, naste. Salamun alaykum. Tibtum, naste, njotte aljanna. Be ko kuuɗon ɗon reena on. Yimɓe feere bo ɓe ɗon nangi ɗum be sembe, njaara ɗum yiite non, wal iyadu billah azza wa jalla. Derɗiraaɓe, annabiijo wi nyande darngal Allah tammi wi'go annabi Adama, "Akhrij ba'sa nar." Wurtin cogge yiite. Annabi Adam, Alayhi afdalu salatu wat taslim. To goɗɗo maayi to duniya ɗo, jaa fi hadith al-Bara ibn Azib, sahih be hadiseji goɗɗi, to yonki goɗɗo wurtake, malaa'ika'en kooci yonki goɗɗo, ɓe ndillida be yonki man gal dow. Yonki man yottoto haa asama arana, annabi Adama ɗon jooɗi asama arana. Annabiijo wakkati yehi asama ɗo tawi mo haa ton, ɓe candiri. O wi mo, "Marhaban bil ibni salih, wan nabiyyi salih." Mi jaɓɓake ma ya ɓiɗɗo boɗɗo, tokkiiɗo ko baa muuɗum, a nasti diina laaɓka, Allah hokki ma annabaangal bo kadi ɗum. A jaɓɓaama. Yonki wa'o, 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 haa yotto annabi Adam. Ngam en pat en ɓiɓɓe maako, Allah na, "Ya bani Adama, khudhu zinatakum inda kulli masjidin." Ngare njuule, jogite jaage mon, ɓorne lumce mon laaɓa, sarɗiiji ngona. To yottake, malaa'ika'en ɗon haa dow ɗo. Dow naneten yimɓe ndilli haa dow, cakkini satellite ɗo kam pat gaa'e ɗo ɗon. Haa gaa'e non. Yottataako asama duniya ma. Gaa'e kuuje man pat ngoni. Lewru fuu haa gaa'e ɗo woni. Koode jur haa gaa'e. Goɗɗum bo haa nder woni. Malaa'ika'en ɗon haa dow, ayna dow je haa yottaago haa asama. Seyɗanuuji, annabiijo wi ɗon seyɗanuuji ɗon piira ndilla gal dow nana ko asama wolwata, umrooje be malaa'ika'en ɗon njippo be umrooje. Kooca haala ngoota, ngara njilla ka be pewe 100, ngara mbi'a ka buudeejo haa dow duniya, sewa yimɓe. Kaza qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Oɗo ɗo wini de, ko wina waɗi. Hada min al kufr wal iyadu billah. Laawol keferaaku. Yo, malaa'ika'en aynan ɓe ɗo, wala ko saaloto ton. Yonki to wa'ake ɗo, yonki man walla ɗo uura, walla ɗo hacca caka ɗiɗi. Allahumma ij'alna min at-tayyibin. Tayyibuna lit-tayyib, wat tayyibatu lit-tayyibin. Ulaika mubarra'un, Allah wi. En ɗo toro Allah waɗa en nder seniiɓe. Yonki to wa'ake ɗo uura ɗo, malaa'ika'en mbi'a, "Ma hadhihi ruhu at-tayyiba?" Ɗum yonki ki ɗo uura ɗo weli ɗo, min caftay uurenga man, ndare le. Ɗo dilla, ɗo dilla, haa yotto annabi Adam. Annabi Adam, ka yonki ɗo uuri, e ɓinngel tokkingel wasuye baaba mum. Allah ƴewno malaa'ika jogiiɗo yonki man wi'a, "Uktubu kitaba abdi fi illiyin." Mbinde deftere jeyaaɗo am ɗo haa illiyin, haa dow asamanji ton, yonki maako bo neemi ɗo. O yiine korowal maako bo haa aljanna daga wakkati man. Allah wi'a, "Ngiine mo korowal maako. Nda korowal ma, babal njooɗotoɗa." Ɓe maɓɓitana mo wirndal ɗo, o laara aljanna be korowal maako daga Allah ummitinay mo. Allahumma ij'alna minhum. La yastawi ashabun nari wa ashabul jannati, ashabul jannati humul faizun. Tokkiiɓe aljanna kamɓe, yimɓe aljanna kamɓe ngoni tiniiɓe. Ɗo yeɓre nder geɓe yonkiiji, annabiijo wi. Yeɓre ɗiɗaɓre bo, yonki man wa'o to yottake haa malaa'ika'en ɓe mbi'a, "Way, to goɗɗo ɗon mari kine ma sukkan." Yonki kiye haccata non ɗo bo. Yaw sottin yonki ɗo les amin, malaa'ika'en mbi'a. Ɗo dilla yotto annabi Adam. Annabi Adam wi'a, "A yewi alkawal." A yewi ɗume? "Inna aradna al amanata wa hamalaha al insan." A yeddi baaba ma. A yeddi wasuyeeji, ya bani Adam, ya bani Adam, ya bani, ya Qur'an kathir. Kullukum li Adama wa Adama min turab. On pat annabi Adama tagi on, annabi Adama bo haa lesdi. Inna akramakum indallahi atqakum. O wi'a, "Bisa, a halli ɓinngel." Allah wi'a, "Uktubu kitaba abdi fi sijjin fi asfali al-ardi sabi'a." Lorne bindirgol ɗereeji jeyaaɗo oɗo ɗo, jeyaaɗo am, Allah laafi mo ngam Allah tagi mo. Mbinde deftere maako haa lesdi jeeɗiɗaɓ, haa les ton, ngam nder ton yiite woni. Lorne yonki man ton, haa yonki man yaŋgito. Nastanɓe yiite kam ndillata dow ma. To ndilli dow ni ɓe lorni ɗum tan. Dow kam je yimɓe aljanna. Dow kam je yimɓe Allah jaɓani juuɗe muɗumen ɓaŋti ɗe gal dow, ɓerɗe muɗumen ndilli gal dow. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu as-salihu yarfa'u. Annabiijo ton toroto Allah tore Firdaus. Fa innaha a'la al-jinan wa fawquha arshu ar-Rahman. Aljanna man heddi be al'arshi Allah. Dow aljannaji on kam sey al'arshi Allah, wala ko woni dow Allah bo. Wa huwa al-aliyyu al-azim. Allah wala haaje asama. Allah ɗo dow asama ɗo, na nga woodi haaje asama, wala ko he'ata Allah. Bal o ɗo jogi asama ngam to o yoofi nga do'oto. Amma malaa'ika'en kam ngoodi haaje asama. Ngam en mbaawataa wuurgo haa lesdi, enen bo en mbaawataa wuurgo haa dow, en maayan. Ngeendam men je duniya kam sey haa les. Allah wi: "Wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin." Allah marni on, hokki on, saaki on lesdi kam, nguure hiddeko ɗum laato ɗum weltinaago mon hiddeko. Yo derɗiraaɓe, kuuje ɗiɗi ɗe, geɓe ɗiɗi ɗe ɗo, ɓii Adama pat yottoto haa man. Walaa mo yonki mum tammaaki wurtineego. Walaa mo yonki mum tammaaki ɗoofeego. Ciftinoren ma amaana ka ɗo. Ciftotiren ma hakkunde men. Annabiijo wi: "Ad-dinu nasiha. Qulna liman? Lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim." Nasiha ɗo ka yimɓe fuu, deftere Allah kuutiniren. Njaɓen ko Allah wi, ndaytoɗen ko Allah haɗi. Annabiijo Allah tokkoɗen ɗum, ta tokkoɗen ɗateeji kalluɗi banguɗi ɓaawo Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Non bo derɗiraaɓe julɓe, tokkoɗen, ngassoɗen derɗiraaɓe meɗen bo, ngassoɗen ko'e meɗen, ardiiɓe ngasso e Allah ardini ɗum'en, ardaaɓe dow muɗum'en bo ngasso mawɓe ɗowano ɗum'en dow wooɗeende. Ɓaawo man bo derɗiraaɓe, ɓiɓɓe Adama en luttuɓe bo pat ngassotira, ngam be man keɓeten kisen, be man keɓeten jippinten hayruuji, Allah jippinana en barka. Allah wi na nuɗɗingo tan, na huugo kuuɗe ɗo kam he'ata, sey wa tawasaw bil haqq bo. Wassotirgo be goonga hakkunde meɗen, laaɓotirgo, julɗo pat laato be julɗo bandum ɓandu wooru. Al mu'minu lil mu'min kal bunyan, yashuddu ba'dahu ba'dan. Yoga man ɗo sembiɗina yoga. Birik be birik hawti waɗi mahol. To birikre pat ɗo jooɗi haa babal feere, mahol waɗataake. Ndiyam tawete haa ngonɗa, naange tawete haa ngonɗa, collaaje nastan tawe haa ngonɗa. Amma birikre pat ɗo heddi be birikre, ɗo heddi be birikre, wallahi huunde man nde maran sembe, nde pusataake be law bo. Kanjum Allah wi: "Wa tawasaw bil haqq", ngassotire goonga. Goonga bo kanka woni amaana ka puɗɗirɗen boliiɗe men. Amaana man bo hiya din, diina man bo hiya al-islam. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Jogoɗen ma diina man, ɗum hoore jawdi meɗen, ɗum capital meɗen, kala ko ɗume pat en coran dalila man. Hada huwal muslim. Kala ko ɗume ko non o ɗo d'accord ba nanɗen debbo naane wi ndikka o lutta dow torra o heɓa aljanna. Allah wi ta ndikkitine saaro'en mon dow yeddugo Allah. Ta ndikkitine ɓiɓɓe mooɗon. Ta ndikkitine bandiraaɓe mon. Ta cufte jawle. Qul in kana aba'akum aw abna'akum aw ikhwanakum aw ashiratakum wa amwalakum ahabba ilaykum min Allahi wa rasulih wa jihadin fi sabilih fatarabbasu. Haani ngartiren Jawmiraawo, yiide maako walaa nandu. Yiide annabiijo walaa ko woni dow mum ɓaawo yiide Allah. Kanjum Annabi sallallahu alaihi wasallam wi: "La yu'minu ahadukum", goɗɗo mon nuɗɗinta sey to suuno maako tokkake ko ngaddumi. To suuno maako tokkaay ko ngaddumi kam pat o eeri. Ɗon bo nafsuuji cendititto geɓe ɗiɗi. Yonkiiji man cendititto. En ɗo toro Allah cenɗo faamna en diina. O ɓooca en bo dow laawol heɓtugo diina man. O waɗa en en tefooɓe no keɓten. O waɗa en bo en tigganɓe haa gite men ɗo nde weeti fuu waade ɗo yeeso men. Kafa bil mawti wa'idan. Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Debbo ɗon haa wuro feere. Ɓinngel maako wi mo nastan avion dilla. Ɓinngel maako wi mo haa mi ɗaano seɗɗa, findinam kadi taa mi rata avion man. O wi ɓinngel maako boɗɗum. O maɓɓiti télé, o ɗon laara, ɓe mbi, kay, kene ɗuuɗi haa dow asama ɗo, météo wooɗay, ɗum sargan avion je. O wi ɓinngel man ndikka rata avion man ma dow dilla. Daada ka na yiɗi ɓinngel. O wi o findinta ɓinngel man. O wi amma to ɓinngel am ɗo fini pat na ɓernan, o wi'an koni mi findinay mo. Avion je dilli, saalake, brouillard ittake, asama laaɓi, o wi jotta kam deydey kadi. To o yaha o yoɓa pénalité, o nasta avion o dilla. O wi o findino tawi ɓinngel maayi. Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Yimɓe je ndilli nder avion go maayay. Anni kuugal Allah cenɗo Jawmiraawo. Allah windi sey o maayan non. Sey o maaya haa babal o woni man non. Hakada kanat al-umur. Banni kuuje ngaɗata. Waade ɗum walaa annduɗo nde woni sam. Walaa annduɗo nde wardata sam. Nde weeti bo pat nde ɗo ho'a yimɓe tan. To weeti ni, to maayi bo ba guusa de, waane maayi, waane maayi. Seɗɗa seɗɗa haala man saalake. Haala man saalake cak non. E ɗume luttata ɓii Adama? Kuugal maako laaɓngal. Kangal ngal yewtirta mo haa hawriire. Anndal laaɓngal, ƴamgo, wallititgo yimɓe. Ko moye wallita yimɓe deydey no waawata. Jeyaaɗo Allah ɓurdanɗo yiɗeego Allah nafanɗo yimɓe. Goɗɗo wi'a annabiijo, e mo walaa bo no watta ya Allah? Marɓe ka ɗon ndokkano gasre hakke, ta mballiten haala juulurde men, haala mahugo ni, haala wane ɗo nyawɗo, haala ɓe ɗon mballindira caka mo, alhamdulillah, Allah jaɓan yimɓe. Inna Allah yurbi sadaqat. Allah waɗi ɗum khayr fi kulli makan wa fi kulli zaman. Annabiijo, fa in lam tajid fa bi kalimatin tayyiba. Fadda torra ma, ta torru yimɓe be ɗemngal ma, ɗo bo ɗum sadaka. To a yi'i yimɓe fertana ɓe, jalan ɓe, silmina dow maɓɓe. Annabiijo e nder alaamaaji darngal, nanen ma boɗɗum. Min alamati sa'a. Nder alaamaaji darngal, goɗɗo silmintaako sey dow mo andi. Hada min alamatil qiyama. To yaali yimɓe ɗo, to anndaa ɓe ɗo, o wolwantaa ɓe. Walla sey to ɓe arti ɓe mbolwani. Annabiijo, jahanɗo silmino dow jooɗiiɓe, caalotooɗo silmino dow jooɗiiɓe, garɗo silmino dow ɓe o tawi. Ɗo sunnaaji annabiijo classe ɗi. Amma ragare duniya ɗo ɗum ruɗɗititto. Ko waɗi bo ɓerɗe man maatotirta. Enɗam famɗa hakkunde yimɓe man. Goɗɗo to yaali ɓe, to anndaa ɓe ma o silmintaako, amma to anndi ɓe kam, o silminta dow maɓɓe. Ɗerewe kam. Sey silmina, silminaali nde weeti fu, sey hokku min le ceede. Ɗo bo ceede hokkata on, amma a anndaa non. Assalamu, ya Allah am, hokku ɓee ɗo jam be hinnaye be barka. Woodi ko ɓurata ɗo? Woodi ko ɓurata addu'a? Addu'a huwa al ibada. Addu'a wa mukhil ibada. To goɗɗo assalam, Allah ɗo windane. Fa bi kalimatin, keɓen ngaɗen yaakeeji meeɗen. Nden men pilen, keɓen khayruuji. Kala ɓiɓɓe Aadama en marɓe ennaaji ɗi mbooɗay, Allah yiɗa hakkunde men be maɓɓe. Allah cenɗo lortu torra maɓɓe dow maɓɓe. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. En ɗo toro Allah cenɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo he'ana en haa kala sharruuji fuu. En ɗo toro Allah cenɗo waylitana en kalluɗi pat wartirana en boɗɗi. O ittana en laafere, o wartirana en ɗum jaynitaare dow khayru ko yottinta en haa aljanna. En ɗo toro Allah cenɗo hokka en dunya deydey ko yottinta en haa laahira. En ɗo toro Allah cenɗo hokka en dunya deydey ko reenata en be man fitina dunya man. اللهم أعطنا من الدنيا ما تقينا بها فتنتها، ويكون بلاغا لنا إلى ما هو خير منها وهي الجنان. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، واجعل خير أيامنا يوم نلقاك يا رب العالمين. اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وعنا معهم يا ربنا، بفضلك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين، يا أكرم الأكرمين، يا خير الفاتحين. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الخالق من المخلوقين. حسبنا الله من العباد. حسبنا الرازق من المرزوقين. حسبنا الله وكفى. سمع الله لمن دعا. ليس وراء الله منتهى. ليس وراء الله منتهى. عليه توكلنا، عليه توكلنا، وهو ربنا، وهو رب العرش العظيم. وآخر دعوانا يا عباد الله أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله. ونستهدي، وأصلي وأسلم على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. عباد الله، أيها الإخوة الكرام، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Banndiraaɓe, en ngetti Allah cenɗo subhanahu wa ta'ala. Bolle ko yewtete sappina en ko woni laawol ɓoocingol timmiditngol fuu yewtaama her meeɗen ɗo. Cheikh Aboubacry ɗo yewtani en, o siftinori en, bako Allah cenɗo wi, "Fa zakkir fa inna zikr tanfa'ul mu'minin." Waazu gaɗaaɗo ɗo, kanjum man ngam haa ɗum nafa ɓii Aadamaajo muminiijo. To, hoorewol haa Islam man ko mara haaje ɗo, ɓii Aadama to o finti, o nani waazu, haani kam o huwa. On nanɗo, sakko ma tawaaɗo, haani woni dow maako o huura diina man. Ɗum mara haaje. E diina man bo haa ka huwe man ɗo o bolwanɗo en, ɓaade ɗon mawdu'u man nga njaasnga, cembinga, o wolwani en ko woni woɗɗitingo Allah cenɗo subhanahu wa ta'ala. Julɗo ɗum, o annda Allah cenɗo man, Ba o wi her deftere maako sahinde, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." O tagay ɓii Adama be ginnaaji, o waddi en haa dow duniya ɗo, o wi sey ndewen mo. Dewal man bo, wo'tingo Allah cenɗo, kanjum wahidun. Allah cenɗo man annda o gooto, wala deweteeɗo bo sey kanko man. Kanko on nufantoɗa, kanko ko waɗete pat ba naane o wolwani en haa ɗo, o siftinori en dow mas'ala man. Nden annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam, Allah cenɗo neli mo dow meeɗen, ɗum bo o yewtani en qissaaji man ɗuɗɗi. Annabiijo sallam o waddani en timmi ko ko o lutti haa Islam. Ba o wi, "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina." Moƴƴere kam timmi haa ɗo. Diina men Silaama ɗo, annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam, o wi diina Silaama ɗo, ba Allah cenɗo wi haa Qur'an ɗum diina timmiditka. E Allah cenɗo bo gerdiiɗo diina Silaama man. E wala diina bo fuu ngerda ka ɓurata diina men Islam. Nden ɗum yerdu e cembiɗɗo Allah cenɗo subhanahu wa ta'ala hokki en. E ko woni Silaama, kanjum man ɗum ɗon lutti amaana dow men. Waajibi dow juulɗo ɗo, o heɓta ko woni Islam. Ba wari hadiisewol Jibrilu alayhi salatu wassalam, nde o wari haa annabiijo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, o ƴami mo ko woni Islam. Enen man ɗon o siftinori dow mas'ala man. Ko woni Silaama ɗo, juulɗo faama ɗum woni an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Juulɗo kam kanjum man latti daŋraŋgal aranal. Na o lafza ngal non, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah." Heƴi non. Ngam sey terde maako, bano ɗemngal maako lafziri kalimawol man ɗo, terde maako, ɓernde maako, yaakeeji maako man pat, sey annda ko o wi ɗo ɗum ɗume o wi. To o faami ko o wi man kam, kanjum man woni o huwani haa Islam. O seedo bo annabiijo Muhammad bo sallallahu alayhi wa sallam bo nelaaɗo Allah cenɗo. Kanko man o baɗɗo ɗum haa mukaddima mo bolwuɗo, mbiɗen ɓurɗum gonɗugo ma boliiɗe Allah cenɗo woni haa Qur'anul Karim. Na kanko ceejiɗa mbiɗa deweteeɗo wala sey kanko. E ɓurɗum kanda bo kanda annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam. Allah neli mo haa men ɗo, o waddi, o sappini en diina, diina man Allah cenɗo ba wi haa ragare ba aya janngan men ɗo, diina man ka ngerdaaka, ka anndaaka. E jotta ka ɗume goɗɗo warta waddane mas'alawol goɗngol feere ngol luutungol gal laabi ɗiɗi ɗo. Ndaa ko Allah wi, ndaa ko annabiijo Allah wi. E non juulde tokki daŋraŋgal ɗiɗaɓal haa Islam. E non zakka, non hijju, non suumaye. E ruknuuji iimanaaku man bo non ɗi jeego non. An tu'mina billah, nuɗɗina Allah cenɗo, malaa'ika'en, nelaaɓe, nyalde ragareere, khayru, sharru. Ɗiɗo pat juulɗo anndan ɗi. Amma o heɓa laawol man o anndira ɗo ba ustas wolwani en naane ɗo, sey ɓii Aadama latto o jannga. O annda moodiɓɓe wonda e man ɗo, o ɗaɓɓita wakkati maako o jannga. Ngam wolwani en qissaaji sahaabo'en be debbo jotta ba mo o wolwani en qissa mum ɗo, ngam o faam ko woni ɗume woni Islam. O anndi bo Islam man, kanjum annabiijo sallallahu alayhi wa sallama suɓni mo ɗiɗi, amma o suɓi torra ngam faamgo maako Silaama. Amma to goɗɗo faama Islam kana suɓata torra, wi'an torra nam min kam mi yamɗita, goonga non mi heɓata ni am. Na non du? To kanjum haani ɗo men bandiraaɓe, ɗum nasiha ba annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o wi, "Ad-dinu nasiha." Diina Silaama ɗo ɗum diina ka nasiha. Qulna liman ya Rasulallah, her moy nasiha man waɗoto? Lillahi, ngam Allah cenɗo, e ngam nelaaɗo mum bo, e ngam nyalde ragareere. Kanjum Silaama ɗo ɗum diina ka nasiha. En ɗon pijitina bo tum dow mas'ala man. Haani enen bo, la yughayyiru bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Goɗɗo non, a ɗon wondi be maako, a warta mbi'a mo wayne an sanja be sembe. Bako o wi en jotta ɗo, en pat ɗo kala gooto fuu ɗum huwa haa nder nasku mum, finditina hoore mum, faama kanyum be hoore muɗum ɗo, min o mi kuuɗo boɗɗum na? A'a, mi huwaayi. A'a, mi jannguɗo paammi na? A'a, mi janngaayi. Nden to o laari hoore maako, o janngay, o faami kam, nden kam sey o ɗaɓɓita alluha maako malli ko ɗerewol maako, o yaha o ƴama, o jannga, o faama Islam. O yaha o jannga, o faama Islam. Ngam haa hadiisi ɗo Annabi sallam wi, "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhala Allahu lahu tariqan ilal janna." To ɓii Aadama haɓɓi anniya man ngam haa o rewra Allah cenɗo, o yahi haa o ɗaɓɓita, ko o heɓay o faami ɗum, o ɗum faamita ɗo tigi dow masala man, Allah cenɗo hoynani mo laawol maako haa dillugo haa aljanna, ba Annabiijo men sallallahu alaihi wasallam. To kadi waɗi bandiraaɓe, sey lattoɗen paamen ko Islam man yiɗi. Tiiɗen ɗaɓɓiten ko Islam. Ngam sahaabo'en tan laara yo mi mawɗo, a'a, tata laara hande nde min kam mi tampi, a'a, mi walaa huunde, a'a, mi walaa kaza. Geldiiji ɗi kam pat haani dow men juulɗe kam ɗi cotta. Yo Islam ɗiɗaɓol ba wolwaneno bo, mballotiren haa jiha diina men. Wa shawirhum fil amr. Nani yabi? Carwotiren haa fii ɗo, fii na diina man. Fii diina man. Ndaaren no Islam men yaarirta, no ɓikkon men shabab en ɗo ɓe janngirta, haa Silaama man daro haa meeɗen, paamen ka, kuuwen ka, ka hokka en hayru duniya men be lahira. Ngam Allah ceniiɗo wi: "Law anna ahlal qura amanu wattaqaw la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard." To en nuɗɗini, en kuli Allah ceniiɗo ɗo, moƴƴere nde ngonɗen ɗo ɓura maare keɓeten. Allah ceniiɗo jippina en toɓo hayru o deydey o nafata en. O hokka en haa fuɗngooji men hayru, o hokka en jawle, o waɗana en kala fiiji men fuu timmitiɗi. Nden kam waajibi dow men, banndiraaɓe, en connaama haa ngartanen fii Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala. Allah ceniiɗo yella o foondu en, o lornu en haa laawol maako, o hokku en bo tiiɗal her maajum. Ngam woodi hadiisewol annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o wolwani en, o wi: "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd." Ɗo bo, ɓii Aadama, kanjum ɗum umruɗen, mbiɗen sey njanngen. Annabiijo men sallallahu alayhi wa sallam o wi, aran kam hadiisol man ko filla haa Bukhari be Muslim, o wi: "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd." Annabi sallam o wi, ko moy yeeci her silaama ko o wi'aayi, o huwaayi, o timmitinaayi, huunde man ɗo nde lorteteende. E haa toy goɗɗo heɓtata nde? Jotta kam sey to o janngoy non, malli bo sey to o ƴami. Ngam silaama ɗum huunata be al'aada, ngam a wari a tawi mi juulɗo, mi nasta non, mi lalla juuɗe no ngiɗmi, mi lalla kosɗe, mi ɓorno non, malli dawrol am bongol, malli jibbere am wonde, ɗi ka pat ɗi kuurata haa Islam, banndiraaɓe. Islam ko ɗon mara haaje haa men ɗo, sey ɓii Aadama jannga. Kanjum waɗi hadiisol Imam Muslim bo wi: "Man amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa radd." To goɗɗo huuwi kuugal ngal Annabiijo sallam huwaayi, kuugal man ngal lortetengal. E ko ngatta huugo kuugal lortetake? Naane o sifani en haa ɗo haala sihiri. O yewtani en ko ɗuuɗi, ko ɗum waɗi haa yaakeeji Fir'auna en be Annabi Muusa alayhi salam. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Allah ceniiɗo waɗi haa Qur'an lornani en qissaaji man ɗo, ngam haa ɗon latto ɗum wa'azu haa men. Kanjum Allah ceniiɗo wi: "Ya'izukum la'allakum tadhakkarun." Ciftoren, ngaazitoroɗen, ngam haa naskuuji men keɓa paama, asee ko wi'a man ɗo, kanjum man ɗum huudata be shari'a men Islam. Ko huudata be shari'a men Islam kam, daaytaago ko o wi ɗo. Fattiba'ul ma'rumat, wajtinabul manhiyat. Tokkaago umraaɗi, daayo bo kaɗaaɗi. E to ɓii Aadama heɓta ɗi, sey o tokko laabi ɗiɗi mbiɗen ɗo. Imma o hooƴa papawal maako, o ɗon jannga, imma o ƴama. Haanay dow Islam ɗo goɗɗo wara to laari goɗɗo waɗa huunde non goɗɗo tokko nde. To kadi Allah ceniiɗo subhanahu wa ta'ala o foondu en, Allah ceniiɗo hokku en hayru, o ɓesdan en tiiɗal be juhud, o waɗ en bo en faamooɓe, en nanooɓe, e o jaɓan en bo kuuɗe men. Allah ceniiɗo warjo on hayru bo be halkugo wakkatiiji mooɗon onon bo ba amin man non wara heɗito laawol Allah ceniiɗo kawtuɗo en man. Allah ceniiɗo waɗ enɗamji hakkunde meeɗen, o yaafano en saarooji meeɗen. Wa salli Allahumma wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam tasliman kathira. Alhamdulillah, o finditini en dow boliiɗe ɗuuɗɗe jamu haa ko o wolwi ɗo. O wolwi dow haala janngugo. O wolwi dow haala sanjaago. Ade ko leppiti gite am haa boliiɗe maako, aaya o waddi haa konngol Allah ceniiɗo: "Inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim." Sunnatu taghyir. Allah ceniiɗo wi o sanjataa yimɓe. Naane ɗo en mbii ɓe Allah jarribake en. O doolataa en. O accan en ngaɗen no ngiɗɗen. Amma no ngiɗɗen pat, o anndi ko ngaɗɗen daga en ngaɗay. Kala ko dawruɗen haa ngaɗen pat, Allah wi: "Wa ma tasha'una illa an yasha Allah." O anndi ɗum, foti o anndi, o yiɗi ɗum to en ngaɗi ɗum boɗɗum. O anndinooɗo en ngaɗan ngam daga en goɗɗo lebbi 4 ma a cikay ɓe mbinndi kuuje ma fuu kam na timmi. Jawmiraawo kam ɗellitake ɗum fuu maajum. Alima ma kan, wa ma yakun, wa ma sayakun. O anndi ko waɗay, ko watta, ko tammi waɗgo, ko waɗay man bo to laatake noy tammi, no ɗum tammi saaloraago, no ɗum tammi warugo. Yo ngiɗmi wolwugo haa ɗo, to yimɓe kawti banni. Boliiɗe mbolwaama daga ɗe imam arti wolwi, ɗe min mbolwimi, ɗe Sheikh ɗo wolwi, alhamdulillahi. Na ngam ɓillaago wakkati yimɓe jur bo pinditirani en kadi bo mashayikhna. To, ko mara haaje to en ɗon jooɗi banni haa ɗo, wallahi malaa'ika'en ɗo taari en. Allah ceniiɗo bo ɗo jippini hinnaye haa babal man. Go'o ɗum juulurde Allah. Fi buyutin adina Allah. Juulurde teddunde, mawnde nde Allah ceniiɗo torete haa muuɗum. Allah wi: "Wa anna al-masajida lillah, fala tad'u ma'a Allahi." Allah wi: "Wa annahu lamma qama Abdullahi yad'uhu kadu yakununa alayhi libada." Wakkati nde annabiijo ɗo juula, ɗo ƴewno dow laawol, ɗo wolwana yimɓe, yimɓe tammino annabiijo ɗo, kanko ɗo foti o waɗana ɓe, o sanja ɓe to ɓe sanjaaki, masalan. Yad'uhu kadu, ɓe waɗake hippaago mo. O wi: "La amliku, mi maranay on nafuda, mi maranay on." Yo to en ɗo kawti, ɓerɗe men ɗo kawti, anniyaaji men ɗon laaɓi, anniyaaji men ɗon cembiɗi bo, kooseere ɗo goɗɗo sottinan nde. Muskila yimɓe bo, taynoraago dow huugo be margo organisation. Perfusion ɗo, goɗɗo wara daro tawa ngal wi'a, "Kay, ɗo kam nde timmata?" Timmata na? E no jipporto tel, tel, tel. E noy to a wi, "Kay, ngaɗane yam na ɗum timma law," goɗɗo maayata na? Sunna Allah haa waylitaago, la shakka ɗum ɗon mari haaje maatotirgo be wallotirgo. Nani en mbi janngugo ɗo, ɗo wi'a, "Kay, nde goɗɗo janngata jotta kam?" Allah bo, nde yimɓe marata janngirde, suudu janngirde haa ɗon, nde yimɓe mawnina haala man. Amma kala huunde nden to nde waɗanaama fasali, hannde ɗo en ngaɗi ni, janngo ɗo en moftoto dow ni. Kala haa hitaande fuu en kawtan lewru, walla en kawtan marra gootel haa hitaande kam, carwootiren dow kaza ko nafata en. Yimɓe mbaawata waɗugo ɗum na? Yimɓe ngoni ngalaa na, malla babal woni walaa, walla baawɗe ngoni ngalaa? Ɗum fuu ɗum ɗon. Amma to on foti yimɓe nguura duuɓi jur kadi, ngaɗata ɗum. Ko foti ɗon ngaɗa ɗum bo ɗum tiiɗata. Yo ɓii Aadama bo nde weeti fuu o ɗo sanja hoore maako. Ngam Allah to o nufake sanjugo hoore, Allah sanjan mo, Allah yerɓan mo gal o yiɗi man. Yo aaya ɗo wallahi en pat ka ɗon meema en non. Jotta ɗo ko moye to a wi ɗum kaza kam en ngaɗan, wallahi en pat en mbi'an en ngaɗan. Amma to en caakake banni, na annabiijo to en luttanno ba ngaɗen wakkati naneten waazu be aayaaje, la nazalatil malaika wa safahatkum alal ard, malaika en jippotono sa'atan wa sa'a. Idan haa ɗo ko mara haaje ɗo, maren en ngoodi ardiiɓe men. Ngoodi lawan men, ngoodi imam men, en ngoodi huudiɗɗiraaɓe be ardiiɗo, be liman, be yimɓe ɗon, yeccitide ɓe, filooɓe men ɗon. Yani yimɓe ɗon ɗo, sey ɓe njooɗo kamɓe ɗo, ɓe ɓesda nder cukle maɓɓe ɗo, numango yimɓe dow diina yimɓe. Walaa laawol nafangol diina yimɓe bo sey janngirde man. Kanjum kam, ngol laawol, ngol daayingol, amma ngol yottoto. Liyuzhirahu ala dini kulli. Ɗo laawol zuhur man be hujja, be wangingo, be ƴownandu, be anndal, ngam bila anndal bo ƴownataako. Mbi'a goɗɗo, "Ndaa moto am ɗo pusi, takkanam." O wi, "Wallahi jurum ɗum kam, o ɗo yiɗi huucugo ta jemma ta, o accum, o annda takkugo, o wallinta ma babal man na?" O hooca, o meema, o sekata sambra ma fuu na? Yahata nafata. E to goɗɗo yehi janngoy haa anndi hidde ko wara kam, no waɗi pat o humtante haaje ma kam. Wasuye meeɗen, derraaɓe, mballiten ma janngirle meeɗen. Janngirle ɗe annduɗen alluhaaje ɓe ɗon jannga, ɓikkon men janngata. Janngirle meeɗen, defte yimɓe men ɗo caada, daraniiɓe kuuje man ɗo, en mballito ma ɓe. Ngam ɗume waɗi? Ngam non annabiijo wonduno be sahaabo'en. Non duniya man heɓata timmida. Goɗɗo faama bo to o ɗo wallita ɗum ɗo, na yimɓe man o wallititta, hoore maako wallititta. Ngam wooɗeende ɗo, gaɗɗo nde artan heɓgo hayru maare hidde ko mo waɗani heɓa. Al-muhsinuna yastafiduna min ihsan awwalan. Kamɓe ɓen keɓata. Amma muskila ɓiɓɓe Aadama en fuu, ɓe maatotirgo. Sina no walaa ko yimɓe mbaawata waɗgo. Taw on tammi yimɓe haa lesdi Mokkula, yimɓe Marwa, yimɓe ɗo mbi kawtan sunku ɗiɗi ɗiɗi, jumaare fuu je ɗon yimɓe kawtata. Duuɓi 10 je yimɓe mbonni meere ɗo kam ne. Ɓulli no yimɓe ngatta lesdi ɗo. Janngirle no yimɓe ngatta lesdi ɗo, yimɓe ngatta na? Sappoore, sappoore jumaare, yimɓe ɗon julda jumaare haa wuro. Makko ma kay, jawmu ceede ɗon wayi, lamɗo ɗon, lawan, kamɓe feere en ɓe koko jon fuu na. Junngo wooto go janngan yiite na? Ha waɗataako. Ɓe mboli yaara diina ɓe ana moodibbo ɗon. To ɓe mbeli yaara aynugo diina ɓe yaarugo men ana lamɗo ɗon. Waɗataako. Sey yimɓe on ɓe kawta. Amma ko moye to hooci sakkini ɗum dow goɗɗo feere kam, yimɓe man tan ngarta kuwata. Sunna je sanjitaago ko watta. Walaa ko diina wanyi bo bana wonanɓe sera sera. Ɓe lorake laawol naafikaare fahin. Yimɓe ɗon jo'in dow ko'e mum, ka yimɓe hawtugo na caɗɗum, hawtugo na caɗɗum, haa yimɓe maaya banni. Hawtugo caɗɗum bannoy, mo warata haɗa on hawtugo? Goɗɗo yaasi mo annda on warata haɗa on. Ni kana problème haa nder mon kadi. Goɗɗo annda on wuro mon feere, babal mon feere non o wara o wi'a wane ta kawte, o wi'a on na? O nastata on to on ngala problème. Ene kam na sey yimɓe kawta. Ɓe en kuwanton bo, na njahen kuwanen yimɓe feere, ɓe kuwanen ko'e men enen man ɓen. Goɗɗo ɗo yiɗi yaago jannga haa babal ka, amma walaa baawɗe. En mallum laari nder ɓikkon janngini ɗo, o ɗo faami o janngan. Yo en ndaar no mballiren mo. Yaha o jannga diina ɗo, o faama. O jannga ɗo, o timmina, o jannga ɗo, o timmina, o dilla, o jannga Makka, o jannga Madina, o warta men welaana. Na ɗum waɗan, won ko waɗata na? Na sey ko goɗɗo yiɗa. Yo ɗo fuu yimɓe walaa ko yaali ɗum. Sey yaala en non. Ngam to yaali en, nden hayru jippoto. Nden ko cinketen ɗo pat, wi'a walla nde ɓikkon hannde nanata sam. To baaba nanananno Allah na ɓikkon bo nanana. Moodibboojo feere wi min ulama el muslimin, o wi hakke wato o ɗon maata wakkati feere to o waɗi huunde nde Allah yiɗa ɗo, o wa'o ngeelooba maako, o yerɓa nga, nga dilla gal fuunaange ɗon, nga waylito gal hirnaange. O huuja jam be jam be debbo maako ɗon, o tawa debbo maako ɗon ɓernani mo ɗon. A'a, o wi'a an walaa ko ngaɗɗa Allah bo. Asee ni kam an a yiɗaa ɓe mettine ɓernde. An bo a yiɗaa ɓe ngedde dow duniya, a yeddan marɗo duniya fuu ay. Njooɗoɗa jam, Allah jarribataako ma, Allah jarriboto goɗɗo. Yo kanjum, haani dartoɗen laawol sanjaago ɗum. Laawol waylaago. Ɓii Aadama nde weeti fuu yiɗi o ɗon yaaɓa, o ɗon dilla dow. Na o ɗon loro ɓaawo non. Ɓii Aadama haanay loro ɓaawo, haanay daro bo. Moodibboojo feere ɗon, derɗiraaɓe, goɗɗo wari wi mo, "Darale haa mi yewte, darale." Wato darnule kuugal maaɗa, darnule janngirde ma, darnule ni haa ngaɗen ni. O wi, "Naange to darake mi daro kadi." Amma naange daraay kana walaa ɗum daro. Akhbiri shams taqif. Iza waqafat shams waqaft. To derɗiraaɓe, min ngetti jooɗiiɓe juulurde man fuu, Allah hokku en khayr, Allah hokku en mbarjaari. En ngetti Lawan be jaɓɓaago en, en ngetti moodibbo, alhamdulillah, daga haa to min ngardi haa ɗo. En ngetti sarki faada, alhamdulillah, kullu nas hawtuɓe haa nokkuure ɗo fuu, en ngetti ɓe, en ɗon ngetta ɓe bo, ngam non annabiijo wi ngaɗen, en toranake ɓe Allah khayru, Allah maɓɓitana ɓe yaakeeji maɓɓe, be en fuu meeɗen man. Annabiijo on mo yettata yimɓe, usata yimɓe, usata Allah. La in shakartum la azidannakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato yimɓe diga 2013 haa warango, diga 2013 haa warango hikka ɗo, yimɓe je en heɓi nasti Islama kesum. Ɓe windi haa quartier Maskila haa les ɗo. Ɓe wi premier non kam ɓe wi ɗum Hammadu, be saare maako non, innde debbo maako Fanta, be Aisatu, be Fadimatu, be Habiba. Habiba ɗo kam ɗum daada Mamuda ɓe wi, kanko bo o nasti Islam kesum. To be Yaya Suley, be Habibullahi innde derkeejo feere, be Hafsatu, be Samsiya. Ɗo kam haa fattude haa les ɗo. To haa Kila Jalingo bo, ɓe windi Hamza be Hasana. Hamza ɗo mi tammi o ɗon haa ɗo. Ɓe ɗon ɓe fuu ɓe haa ɗo kam. Hamza. Hamza kam ɓe wi, Hamza kam mi yi mo haa ɗo kam. Hamza be Hasana ɓinngel maako, feere Yanusa, feere Abdulaziz. Abdulaziz ɗo kam, Abdulaziz fuu ɗon haa ɗo mi tammi kam. Abdulaziz be Julaiha, be Basiru, be Ibrahim, Habiba, Ibrahima, be Dauda, be Yauba, be Balkisu. Samiratu jo fuu ɗon, be Fadila, be Sadatu, be Faizatu, Aisatu, be Hamadu. To haa quartier Garama haa Girka Abba be Hammadu Usi innde derkeejo feere ɗon, be ɓinngel maako Hadijatu, be Ra'udatu, Suleimanu, puldebbo feere fuu ɗon haa ton, Hadijatu Dada Abdurrahman, Ilmi Keso, be Umaru Gaston derkeejo feere haa ɗo, be Ben Ali, be Ibrahim Mayramu bo ɗum puldebbo feere haa les to, Dada Abdullahi Hamad. Min heɓi himɓe 36. Assalamu alaikum. Hatto silminande am ɗo, woodi hayruuji ɗuuɗi en keɓi. Ko wargo yimɓe ɗo daga Marwa wara wolo be deydey masjid ɗo, ɗum hayru manga, e on annda. Yimɓe feere ɗon yela bana ni ɓe heɓata. Amma alhamdulillah, ɓe ɗo wara yewta en. Ɗo annana en dina seɗɗa seɗɗa. Yimɓe kabda ɗum. Ngam sina diina Islam wala ko ƴefti waɗugo bana ni. Yimɓe umma daga Marwa ina annda haa ɓe danyi. Ɓe annda en haa en danyi. Haa en danyi ma to ɓe laari ma yiddi ma haa en danyi, amma annda haa Allah waɗi en haa Anora. Alhamdulillah, en yetti Allah. Woodi ko ɓe wolwi haa ɗo nani. On nandi e haala naafukaaku ɗo, haa ɓe wolwi on nani. Moy on haa lesdi wi naafikiijo? Ɗum on dow maako silimooɓe tortoɓe. Wala non moodi walo nani, huunde ɗo sey en nana hoore maako. Ngam huundeeji nastata nder men jur. Huunde ɗo Islam ɗo, na ɓoccol, na laaɓe, na ɗume, ɓe heɓtay ma. An wara be aniya ma a wara ƴam moodi bo, nda no ƴakma Islam. Useni munyu. A nani kuugal munyal pat wolwi haa ɗo. Nder hayru, nder munyal ɗo hayruuji jur e limtan en hannde. To goɗɗo faaman kam, faamana ɓernde maɓɓe, hakkilo ɓe, o de'iti, ɓe ɗo wolwana en. Useni, en jaɓa Islam e junngo ɗiɗi. En wara haa moodi bo ɗo, en ƴama. Moodi ɓen ɗo julɓe ɗon, haa Jalingo ɗo ɗon, haa Garamay ɗo ɗon, haa min ɗo ɗon, woodi hayru ɓuri ɗo na? Malla min bo sey fitre en ɗon deydey, ko a semtan moodi bo ɗo, wala julɓe Islam, amma e seɗan ɗo, ɗon huunde manga. A semtuɗo bana mi yahan moodi bo semtuɗo manga, semtuɗo ɗo manga. Woodi ko ɓii ko ɓii bappa ma, ko moy ɗon, ɓe mbi annabi Madina waɗa. Haa wato ban ma ferta, ferta, ferta haa wara no. Semtuɗo ko ittan, tan ko nafa. Ngam man useni, ka en lorta habaru ɗum. En ƴamina ɓe nen, en niya dow maɓɓe nen, en laari goɗɗo, o ɗo wayta ɓawo ɗo, useni en yaha ɓe ƴefta mo ni. Ɗon wolde am, mi yaafan mi wolde. Ɗuuɗɓe rowani banni, ɓe fuu alhamdulillah, keɓayno ɓe moƴƴere mawnde daga Allah ceniiɗo. Ban conseil kuucitinanmi dow maɓɓe, pat ɗum nasiha ka ngelotoɗen en fuu. Alhamdulillah, ɓe nasti Islam, ɓe tawti derraaɓe maɓɓe. En fuu en derraaɓe maɓɓe. Islam laarata nonde goɗɗo, laarata wolde goɗɗo. Laarata wolde je hawti en, wolde woore hawti en haa ɗo. Boliiɗe bo pat Allah yiɗi ɗum. Wa min ayatihi ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Inna fi dhalika la aya. Allah waɗi ɗum alaama, ɗum aaya, senditi boliiɗe men pat. To ɗe njottinan en haa rewgo Allah kam pat Allah yiɗi ɗe. Qur'an ɗon be français walla nan? Traduction. Qur'an ɗon be fulfulde, Qur'an ɗon be fulde, anglais, boliiɗe jur. Fuu ɗume kam haa njottoɗen paame. Kala ɓii Aadamaajo to o nasti Islam pat, walaa aybe. To en mbi goɗɗo silmi ɗo, huunde man ɗo, bana wi'go o ɗisanake Allah. Islam bo na ɗum diina lenyol. Islam ɓuri lenyol. Wuro ma na ɓuri lenyol. Wuro ɗo yimɓe noy kawti haa wuro, haa lesdi ɗo leƴƴi noy. Na je goɗɗo gootel go. Yimɓe pat kawti ngaɗi wuro man. Yo diina Islam bo kay saare man nden ɓurdata calaaje fuu mawnugo. Ngam diina man ɗo ko moye ka ɓuran ɗum duuɓi. Ka ɓuran annabiijo men duuɓi. Annabiijo maayi diina lutti. An a maayan diina luttan. Min mi maayan, annabi Adam maayi diina lutti. Yimɓe pat maayi diina kam ɗon lutti. Ngam mo mari diina, Al-Malikul Quddusu Salam. Jawmiraawo ceniiɗo, tedduɗo, mawɗo. Yo ko woni dow maɓɓe, ɓesdugo munyal. Ɗaɓɓitirgo derra'en maɓɓe, ɓe ɓuri ɓadotirgo be mallum'en, ƴama bana sarki naane wolwani en ɗo, kanjum woni dow maɓɓe. Keɓa ɓe ndewa Allah dow basira. Keɓa ɓe paama diina maɓɓe. Ɓe coobotira bo be yimɓe ba maɓɓe saali'en. Ɓe coobotira be muuɗum'en. Yo wasuwe ɓurdanga mawnugo kadi bo tabititgo dow Islam man, jogaago diina man, sakkingo kala al'aadaaji kalluɗi kam pat. To goɗɗo estindiri be Allah ceniiɗo ɗo, o laato ba haa duniya ɓe mbi'a yo, waane ɗo kam to on ngewtidi kam bana maako non. Haala kam to on carwo, on kaɓɓotiri kam, yimɓe pat mbi'a wuro ɗo walaa bana maako. Ene to a haɓɓotiri be Allah fistay. Annabiijo to goɗɗo nasti Islam, juulɗo gonɗo nder Islam be nastuɗo fuu, nastuɗo kam ma alhamdulillah ɓuran en enen. Walaa zunubaaji sam. Enen bo Allah yaafana en zunubaaji men. La shakka enen ma en ngiɗi o waɗana en du'a. Ngam Allah ceniiɗo ɗon ɓadi be maako tan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam wi, goɗɗo wanya loraago keferaaku, goɗɗo wanya fukkitaago, waylito, huuca no wonno ɗo, ba o wanyi ɓe kuɓɓa yiite, ɓe cakkina mo ɗo, ɓe mbi'a mo, "Ndaa yiite, nastu yiite," o nastan na? Wallahi o nastataa. To goɗɗo mardi ngorgaaku fuu nastataa yiite. Kisin debbo maako ɗon defa ma, o yaha o nastina hoondu maako, o laara le. Na yimɓe ngaran efta mo, ngurtina mo haa ton. Annabi wi, "Wa an yakraha an ya'uda ila al-kufr kama yakrah an yulqa fi an-nar." O wanya loraago nder keferaaku be al'aadaaji kalluɗi, ɗum yargo giya, ɗum nyoore, ɗum njeenu, kala huunde nde Allah wanyi kam pat, ɓii Aadama wanya loraago dow maare ba o wanyata o nastugo nder yiite. Yo ɗo bo sey ɗum wona nafsuuji maɓɓe. Enen bo ɗum wona nafsuuji meeɗen. Ngam mo maayay kam pat na timminay. E walaa ko won dow men bo fat sey accitaago. Waane noy mi yi'ay ma juulurde, ɗo waajibi dow meeɗen. Noy waane Allah waɗi kawten marra joyi ɗo ngam haa maatotiren. To woodi goɗɗo Seyɗan esti ɗum wakkati feere ni bo mbolwanen ɗum. Mbolwanen ɗum bo na caka yimɓe. Nasiyanoɗen ɗum hakkunde men. Annduɗo, mawɗo, ɓuranɗo mo, neeɓɗo haa Islam, yilloto mo haa saare, wiccitinan mo, wolwanan mo. Banni ɓiɓɓe Aadama en mbootirta. Yo onon bo ba Allah ceniiɗo hanji on ɗo, taa ndare kadi. Lewru lebbi ɗiɗi kam, bakin 30 ka onon bo on sakkete makka. Ngam a heɓi nyamdu ka na nyaman be keddiɗɗo. A heɓi a nyamdu, a heɓi moƴƴere kam na keddiɗa bo heɓan moƴƴere man. Yo ko woni dow mooɗon ɗo anndingo mo walaa nder diina man bo wongo diina man. Ɗo wi'a sey min mi anndaa ɗum, neeɓi mi ɗo jooɗi mi ɓaŋay meere, nyande to o ɓaŋi banni meere. Neeɓi mi nyiɓay suudu ɗo, asee to mi nyiɓi ɗo mi nanan belɗum. Neeɓi mi waɗay ni, yimɓe ɗon ngam anndaa moƴƴere. So nde anndugo belɗum, ɗum belɗum kullum. E belɗum je ngonɗen en faami haa Islam, o nasti Islam ɗo o warta Allah tan o maccuɗo mo. To o wari o juuli ɗo sey belɗum o nanata. To ɓe cettini o juulay ɗo o ɗo sakli. Sey to o laari o juuli. Fanna yonki maako ɗon nder ɓandu maako kam. To o yi'i goɗɗo ɗo, waawataa huɗgo goɗɗo. To ko waɗi goɗɗo yaha o yillo ɗum nyawɗo. To goɗɗo wala o wallita ɗum. O ɗofta goɗɗo. Annabiijo wi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to julɗo bandam wari tawi yam, wi yam ɗoftam haa babal kaza, mi humta haaje am. Annabiijo wi dow mi jooɗo haa juulurde am ɗo, mi waala lewru mi ɗon rewa Allah, ndikka mi ɗofta mo ɓurantam ɗo. Hada huwa al-Islam. Kanjum to en njuuli en timmini en ngurtake en dilli. Sey to haaje ɗon banni en jooɗake en ƴamƴamtiri en mbolwi dow diina meeɗen. Amma sona bana en dilli. Je dilluɗen man bo diina ngatten. Ngam halal tefete. Ɗo wasuyeeji ngel min siftinora hoore am, mi siftinora ɓe, ɓe tabita Jawmiraawo kam foti jarribo goɗɗo haa wakkatiiji ɗuɗɗi jamum bo, ɓe tabita dow jarribooje, ɓe ƴowno tana maɓɓe, ɓe mbo'inana tana en maɓɓe, saaro en maɓɓe, ɗum heddiɗɗiraaɓe maɓɓe, ɓe ceyna en, enen bo bana alhamdulillahi rowani yimɓe ngari aduna ngeyno. Woɓɓe feere yimɓe ngi, na woɓɓe man na tiiɗi, ɓeya man na tiiɗi. Wuro men bo fuu na tiiɗi. Na woodi himma ɗon nder men. Woodi ko ɓillata en, Allah ɗo waɗana en ɗum bo. Ɓe waane ɗo kam, mi ɗo habdani, alhamdulillah, mi ɗo wolwana mo dow diina ɗo. O baaba am, o daada am pat mi habdani, wiya mo habdule, nastureji, ndaa ni, ndaa ni, ni je tammotoɗa, ni woɗaya ton ɗo, kay a faamay, ni be ni ɗum woni. Banni, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati l hasana wa jadilhum billati hiya ahsan, be anndal, be wooɗeende, be waddugo mo haa mallumjo, waddugo mo haa moodibboojo. To woodi ko fali mo bo, tinditina mo. Woodi goɗɗum ɗo laaɓɗum, amma ɗum ɗo wayliti hakkilo goɗɗo man. Allah fondu en, Allah famdu en. Assalamu alaikum. Nda Allah on ɗum, o wi'i kayma. Jazakallah khair. Barakallahu wari. To, haala kam wolo masini. Mo faami ko o faami. To, ɗo wala haala seɗɗa haa en jewta ɓe useni tan. Allah yaara mon jam. Amin. Allah yiitana mon jam. Amin. Kanjum woni jam wala. Allah mawɗum jam. Allah mawɗum, mawɗum. Alhamdulillah. Barke hayru. Allah jaabana on yaake. En ngetti on onon bo ɗuɗɗum jam. Hawtugo yimɓe fuu ni ɗo kawti ɗo na ɗum mawɗum jam. Wala belɗum ɓurata ɗum. Belɗum man ɗo, sakko ma diina hawti yimɓe, ardaangal ngal diina, ɗum huunde mawnde, sey Allah yette dow man. Ni'ima jur hakkilanta huunde banni. Allah ɓesdan en. Allah findin ɓe finay bo dow mas'alaaji ɗo. Ɓe sakkilana ɗum, diina man fa yaha yeeso. Allah fot balɗe meeɗen bo kawten kadi bo haa ko en ngiɗani waɗa hitaande kam. Ngaɗen en pat kadi toroɗen Allah, ko nda en ɗi fota ɗum mettina kam, en ngara min ngiida kala wakkati fuu tempotira. Machallah. Amin defi ko yettude imam Abubakar bo. Ko min ɗo keɓa habar muɗum tumgal maako. Alhamdulillah, o ɗo yaha, o ɗo yetto min ɗum téléphone man. Ɓe lawan cama heɓe fuu maɓɓe. Alhamdulillah, Allah ɓesdu derɗiraagu man. Allah ɓesdu matotirgo. Machallah. Cheikh, kam ɓe ngalaa ɓinngel janngata Marwa kam sunna on. Walaa mahad, walaa ɗum. An sey en ndaara haala man. Ndaara haala man. Na kanjum min mbolwanke naane nan ɗo, kiiɗe man ɗo, masala man, sey carwotiron. Carwotiron, mi heɓani ɓinngel gootel kam, yerɓa ɗum min. Jannga. Ɓaawo ɗum ko ɗum tokkindira non kadi. Ko ɓe namana ko ɓinngel ɗiɗi. Wona jaŋde e fayinni de, yeeso mi wari mustawa shahada ibtidaiya o feƴƴi ɗo. To kanko o yehina nde ko Shamil Layliya ɗo janngani ɗo. O heɓini ko, o heɓi certificat, ɓaawo ɗon o jokka sixième kadi. Ɓe mbaawi jokka en, ɓe mo ɓe nder ndarɗen min ɓe ngerɓoton man, parce que ɗon ɗo defte, ɗon ɗo defte bo seeɗa ni, ko defte man ko yaawde fula fula ɗon no. Banni na kanjum, banni na kanjum. كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن، ليكن، ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت، وبنيت، وبنيت المجد أطوال الشداد. أنت يا ملهم شعب كم يبر عشت، كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووئادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا. زايد الخيرات سل عنه شمالا وجنوبا ونجودا ووئادا. جامع الأشتات أنت مذ عرفناك تحب القوم جمعا لا فرادا. في خليج ومحيط عرفوا زايد ذاك الشهم من بالبذل ساد. قدر ما كان من أجل، ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد. ولكن نحن لولاك لما شدنا اتحاد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن، ليكن، ليكن حبك للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنها وبنيت، وبنيت، وبنيت المجد أطوال الشداد. أنت يا ملهم شعب أن يبر عشت، كم حققت للشعب مراد.